Joto tini phung kesang jarawa mo haike tini ang kaisa kok sanan nangkha kok sanan ma phaikya ang no haike kok sanar musing tei phuno tamni hingke ti par sarongni ngei kaisa mo hai haime sai tongman nugui tongmalia dai bubagaran bagibo haime sai tongman nuguk maili ang tini ma nokhok ma phaikya tini ma haike social media wa mono tini ang phaimani ingke tini je mo haike kok sai tongka social media wa tabo social media anjuk social media tino joto kisu ongo tai social media tino kaham bongnai haime bongo ang bisi kok buk sidrale saglak ang jefur puno buk satra satani wani kokrok bisik phaya mono ang sanai tini phungni jorawa chini tipra sarok no puili ang sagranai joto nung buba garana hamjagui tongnai rok tai buba garano bukhabai hamjago honai buba garani logi eng tongnai rok tai buba garani mung no tui tongnai rok buba gara phaikino klai khulumnai rok buba garani bwskang tang selfies nai photo upload khainai rok bong bagui sang sakang ma sagara sinai naidi tini buba garani jagao nijini mo haike je selfies khlai khulumnai respect rwnai bongno ang sanai nongni thani ro jotono android mobile tongna hane wansugo android mobile tongkhangke tini social media tei soiket tola patro kok samani mo haike reaction tangi khlaya obosan porshno phayo na bwskango kalai khulumka simda hamjago hon sini jangna bagai na selfies nakai bwskang logi tongkha simdang moya ambo hamjangmani kaisa kono kalai sugya hamjaka mane bo haino nangnai jeng nijini bwsano kebo kok thaisa hamya sama bai kha hamyang ge jeng bai kok ota oting laikhai ingya khaba nijini bwsano kebo bui rohaka angkai taisa jeng abono asugui bichar nanya bagai khlaima hai mo haino jeng buba garana hamjangma angkai jeng mo haikeno hamjagui jeng ma phunungnai tini abono ang phung kwchang jarawa sanai soikot tola patra le sababa amo sangke pulya proshno tini soikot tola patra honai nang tripura o datong na bangladesh na india o tong bo jaga tong abo poto ang nin porman saimia haipono social media tei joto kisuno ngo kisa algajak kokno ma khurjawa sima hanai nang kaisa pakistani briti haimena amo social media tei tabuk national media o pora ekdom hot news choli tongo ingkai tini mono social media tei no soikot tola patra bo je babe buba garano hunka jat paye je babe tiprasana hunka bo jat paye hunka tiprasa tripurani 184 bongso rajani borrok tripura ho 5000 bosor tongoi oro kusung tongnai rok borno chinese ni khorcha social media tei soikot lata patra dangmo soikot lata patra dangmo soikot tola patra bo mo haike hni tongoi jeng baike sojokoi tongman khana mono oma haike sojokang tongmalia tini oma haike tini ang social media oma phaikya blai cost tongkha bkha obono ang tini soikot tola patra no sini je bharat sarkar ni thani wang yaparo bo india ni borokno mo haike tini chinese hamani bo india ni borno china hni hamani o bono jeska bono arrest khainani engthung bono arrest khai bini je koto dara tamo dara rwoi sung bono sason pura sasti rina tongmani a sasti rina nengthung abo ang bharat sarkar thani appeal khayo tei rajya sarkar thani ba ang appeal khayo bono jeska bono arrest khayai bono bini je khlaijangmani nangmani raida tei bono khlainani engthung mono manhani case bo bono jeng mar lainai jotono hadi
joto chung jukti khaye joto jani jani thana bono manhani case laine thana kuplung khaye jani jani district jani jani block area bo mo haike riyakhe chung tini bo haike sajago khana bo haike sajago soni bo haike sajago engka ba abo tamo putala busa tipra saroke putala busa dang mak laiba tipra busa ngai asaimani ba tama saya da klaiba tipra sangai asaimani amo saya dang mak lai tini bo putala busa haike thungjago khana ba haike sajago soni ba haike sajago last match hongke tamong sinai te bonono sate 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 nono ekdom tola khiklai sana suru khlai sisinai mona ang sana nayo joto chini tipra basi tamo bangali tamo tiprasa joto tirpurani borok ngai जों bini bagui jotono against kema basa lainai mo hai borok jodi India o asai tonghakai Tripura o asai tonghanke jodi Bangladesh ni ngai bo tonghankai kaisa bo Tripura o danga phalangna bagui danga srishti khaina bagui bo ama hai kaisa ngai tongha bono जों jeskapuna arrest khlaina bagui जों joto thana thawar case khlaimangkai janai te case khlaike bo janai bo danga srishti je khaina nai tongo obono sawo joto Tripura basi or Bangali thuruk Muslim joto Tripura samili जों bono kaisa जों case khlain nangnai bono obono stop khlain nangnai o basa sitra stop khayangkai chini o hani mahai jongjal tebo bari oi thanai mono ang sawo bo engkau kairaksa buma bai phrongjak busa bai phrongjak dangi tongkha amo जों sia bo khoroksa hai haino sugya borok hai haino desh hai guriwe nesa sajak hai drugs nanai hai borok bo drugs nai kok sama hai ngi tongkha bini je babe basa sidra saka ang tabuk obo buku bisana hanpun je an bukuk tui kosu kogya o basa sidrano bo bahike karikha amo je babe Chinese po buba garano je babe saka amo je babe saka aba buri rongni kok sakni sujo hatogya kokrono tui poponya saka bongni Bangala basa bai omo Bangla ni basa opoman khaime bo klayo je Bangla basa opoman khaye Bangla basa no sitra khaime bo klayo Bangali ra baira আপনারা bu জায়গায় উঠুক সৈকত তলা পাতারা এখন আপনার বাংলা ভাষাদেরকে অপমান করতে যাচ্ছে আপনার ভাষাদেরকে অপমান করতে যাচ্ছে আপনার জায়গায় উঠুক সৈকত তলা পাত্র সে একজন বাঙালি না সে একজন পাকিস্তানি হতে পারে সে একজন বাংলাদেশী হতে পারে যদি বাংলাদেশী না হলে তিনি বাংলা ভাষা দিয়ে যেভাবে বেশিরই কথা বলেছি এই কথা নিজে আমি বলতে মনে ইচ্ছা হয় না বাঙালি ভাইরা আপনার জায়গায় উঠুক সৈকত তলা পাত্রা no जों जेसकापनो पुलिस नि थानि एरेस्ट खाइ रिमान खांkai asung chanai bo Tripura o danga phlangna bagui bo srishti khai tongo jemon agi kusaro ngui thangma hai tabo nila rangjak tamjini munghuma je poi thangka চন্দন চ্যাটার্জি hai apuro jebabe saka sileter mai keter bai galer bai ne mo haino tini soiko tola torobo mo haing tong bono jeskapno stop khlaina nangnai mona ang chini Tripura ni je proshashan chalok tongnai chini CM bono ba ang sawo nung jeskapno soiko tola patrano romna nangnai arrest khaina nangnai mo hai borok tonghakai desh nostongo rajyo nostongo gram nostongo borok nostongo ang request khayo chini CM no chini Tripura ni CM Manik Sahaji no ang request khayo jeskapno bono arrest khaina ni bagui mono ang sana nayo tinini opfungjorao chini Tripura sarong ni bisingo ngoi norok jodi oma haike sringka asu tongkhangke BJP leader khlainai rok nung Tripura sani bo nung khorokta Chinese hunjagi ni bahike tongmangkha ba tini Kolkata o kaisa Kolkata ni brei musuk bahan chau sei bahan chau hunei hima baisi tini Manipur romito phai haike nung nukhana ble nung mokol chikon ni Chinese hima baisi koto arrange khaijak thamoro nukhana ble Tripura sa jodi nung ngui tongkhangkai BJP leader khainai rok angoro kono MLA khainai rok no simi saya all BJP leader khainai rok tai Tripura Motha leader CPM leader khainai rok norok leader ni simi wansugida tongdi mo hai sentiment rok no tuyoi norok je sakapono against ke जों bono ma basanai जों bini bagui hamia je khlai tongmono जों bono je sakapono जों stop khlairena nangnai bukhuktui tabuk je social media ti viral nangmani obo haino ereng chikonte hani ta wansukdi o social media ti viral mani abo kotor nung thango social media ti no tini जों saimang khana Pakistani tini UP o kaisa sima hani ti hemene busuk tabuk
joto national international joto jagana aba awayang thangmani abo joto social media ti jodi social media kring ke news kring ke mo haike sing khob khana gala khama a mo hai gothana rok same condition sini Soikot Tola Patra je babe tini social media ti mo haike khakya Tripura ni buba gran manang Maharaj Porodor Kishore Manik kono bo khakya tini sini Triprasana bosno Chinese hini hinka Chinese simia je babe sitra basa karika a basa ngorok kari manglak norok niji nainaji a video no Soikot Tola Patra ni obona ang sawo special babe sini je buma bodol hini tongnai rok norok jeskapno reaction khadi nong yago joton Android mobile tongo norok buba garane oklo sima asungna bage imangta nugdi sini YTF rok bongthung tai sini Tripura mothang thung joto sini TSF joto sini Tripura mothani সংগঠন ngi bonorok khlaidi tai Tripura sangai bo khlainani ingthung obo sing joto thangsaka khlaike sing blai chanai sini future ni bagai sini bobishot ni bagai bo tini simia tini asuk khayo khana ba asuk chonik asuk khayo ngo bote bo turuk bote bo bari thanai mono ang sanai paithago tini jesaka pono sing joto all ja Chini Tripura sangai sing bin bagai against sangai sing kongma sanai bono jeskama arrest khanya nangnai tai ang CM saheb nono bang request khayo nang jeskama bono arrest khanya nengti engthung